الشيخ السيد عبد الوهاب الأشعري. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وقال سيدي علي الخواص رحمه الله تعالى. Situ jua kah? وقد أجمعوا kah? Oh, وقد أجمعوا. وقد أجمعوا على أن كل من مهد لنفسه ارتكاب الرخص دون العزائم لا يجيء منه شيء في الطريق. Sungguhnya telah ijma ulama bahwa setiap seseorang yang menyediaakan ia gasan diri inya akan memperbuat segala nang harus, دون العزائم, tiada segala nang sunat. Urang yang menyiapakan dirinya mengerja nang harus, nang sunat kada disiapakannya. Padahal dirinya ada aja cagar disiapakan mengerja nang sunat, tapi digunaakannya dirinya mengerja nang harus. Sedangkan malam tadi kita membicarakan sudah, pakarjaan nang harus bisa dijadikan sunat dengan niat. Tetapi urang ini kada handak nang harus nitu diniatakan jadi nang sunat, kada handak, inya tetap nang harus, harus jua. Kalu urang kaya itu gawiannya, لا يجيء منه شيء في الطريق. Kadada baujung di dalam perjalanannya menuju Allah Ta'ala. Menuju Allah Ta'ala kada dapat ujungan. Nah, kada dapat ujungan. Kalau kita terangakan sedikit maksud daripada kadada ujungan, inya baibadat ini, tapi pekerjaannya masih mengerja nang harus, nang harus kada dijadiakan dengan niat nang baik kepada nang sunat. Lalu ibadat menuju Allah Ta'ala ini kadada mendapat ilmu sir atawa ilmu laduni. Kada pokolah, jadi di tangah jalanan tu kada pokolah ilmu laduni. Nah, ini jadi bantuan guru ini kada pokolah. Kalau urang nang mengerjakan nang harus itu diniatakannya seperti makan nyaman, niatakannya untuk kuat ibadat. Sebab kalau makan tu kada nyaman, liur kada tapi mau menaguk, lalu awak kada tapi mau baisi, parut lalu kada kawa gagah ya baibadat. Jadi niatan nang jadi manyamani makan ini sakira mau masuk ke parut, liur cucuk, lalu baibadat gagah. Mun itu jadinya makan tadi bukan harus lagi, jadi sunat. Nah, mau dapat kena ilmu-ilmu nang rahasia nang itu, nang di luar daripada kitab pokolehnya. Paham lah? Nah, itu maksud واتقوا الله ويعلمكم الله takana. Nah, sebagaimana dalam kitab Zubat semalam itu kala, لكن إذا نوى بعقله القوى لطاعة الله فلله ما قد نوى. Ada kalau semalam itu, nah, tadi lah kita bicarakan sudah itu. Nah, apa lagi? Nah, jadi lawan kita ini disuruh oleh sidin sesudah kita istiqomah di dalam taubat, lalu kita itu hendaknya gawian itu wajib sunat, wajib sunat minta aja. Nang harus itu niatakanlah niat nang baik supaya gak jadi sunat. Jadi pekerjaan nih, lamun kada wajib sunat, mun kada wajib sunat itu aja. Nang harus jangan lagi digawi. Maksudnya niatakanlah niat nang baik supaya jadi sunat. Makan nyaman, guring. Guring tuh harus. Kenapa jadi guring kita? Nah, niat kita baik. Handak maistirahatakan awak dulu. Jadi supaya kena bangun guring sigar, lalu baibadat pulang kawa. Nah, itu niat itu jadi menjadikan hukumnya si guring ini bukan harus lagi, jadinya sunat. Jadi kalau urang sekolah setahun pokoleh sekian, kita sekolah setahun pokolehnya labih pada urang tu lipatan ganda. Karena ini gawian tadi kada limpat daripada wajib dan sunat, nang harus gin dijadiakan nang sunat jua. Itu laduni banyak kena datangnya. Nah, jadi pokoleh ilmu tu lain pada urang nang sekolah biasa nang anu aja. Nih, barkat nang itu tadi. Niat banar aja anunya. Semisal dua buting makan lawan guring itu tadi. Napa lagi? Kita terusakan lagi lah. Wa qala Sayyidi Ali Al-Khawas rahimahullah, "Ma ja'alallahu ta'ala al-mubaha illa tanfisan li bani Sayyidi Adam alaihi salatu wassalam min masyaqqatit taklif." Ujar Sayyidi Ali Khawas rahimahullah, tiada menjadikan oleh Allah Ta'ala akan pekerjaan nang harus seperti guring, ya, seperti makan nyaman. Tuhan kada maulahakan nang harus itu kacawali tanfisan tarwihan, malapangakan li bani Sayyidi Adam, bagi anak cucu Nabi Adam. Nah, jadi nang harus itu untuk malapangakan kita. Coba lamun kada dijadiakan Tuhan guring, dimapa kita, kada kuasa lapang, ya kah? Nah, jadi lamun sudah Tuhan menjadiakan tu untuk lapang lawan kita, ada lurungnya. Nang lapang itu dapat, pahala dapat pulang. Meniatakan niat nang baik. Guringnya tetap takarja, tapi baujung lawan pahala. Coba jaka kita guring biasa aja, kada ada niat-niat nang segala nang kaya itu tadi, lalu kita kada dapat pahala, dosa pun kada dapat jua. Kenapa? Karena masih di dalam pekerjaan harus. Wa khussa ma yubahu bistiwa'i al-fi'lu wa tarku ala istiwa'i. Dalam kitab Zubad. Arti makruh, ya, arti harus itu digawi lawan kada digawi sama, kada baujung, kada rugi. Lamun watas ada jalannya supaya baujung, baik dijadiakan baujung. Nah, guringnya sama, makannya sama. Nah, ya, kalau menginum banyu ta bagula, entah kalau lah. Nah, tapanas sedikit banyunya, ya kalau, napa supaya mengalurkan syukur lawan Tuhan. Jadi menginum banyu nang ada sedikit panas itu bagula pulang lo. Alhamdulillah, ujarnya. Amun niatan kaya itu aja banyu bagula nitu tadi ayu ja. Nah, sabab kena lamun bagula kada, banyunya pulang panas banar. Wah, ya, nah ini kada keluar syukur itu. Mun niat untuk istikhraji syukur, nah itu jadinya sunat gawian. Sama tia minum, tapi berpahala. Nah ini. Jadi umur itu walau handap tapi baisi. Nah, apalagi mana panjang, mana baisi. Ini petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, apalagi min masyaqqati taklif, daripada uyuhnya taklif itu tadi. Taklif tadi kita apa? Anu, apa tadi? Anu uyuh ya kah, daripada masyaqqatnya perintah tadi. Hina rakkaballahu ta'ala fi dzawatihim al-malala minat takalif. Pada ketika Allah menyusun di pada awak-awak mereka itu, Bani Adam tadi, akan malal. Jadi awak kita ini diulah Tuhan daripada macam-macam anunya, apanya kita, sifat. Di antaranya awak kita ini ada campuran sifat malal. Malal itu pendulakan. Nah, pendulakan. Bosan. Jadi diadakan nang harus supaya bosan tadi hilang. Ya kalau guring, jadi hilang bosan. Entah kalau, nah, makan diadakan Tuhan nang cucuk lawan selera. Malam tadi selera A, salah ja. Nah, ya tak ada nang menagur, terima kasih. Selera, bukan selera A. Nah, cucuk lawan selera, nah itu. Supaya kita itu jangan dulak itu. Jadi napa diadakan Tuhan nang kaya itu. Anu, minat takalif, daripada uyuh. Oh, jadi artinya terus tetap segar, betul kah? Tetap segar. Kerasaan jua lah kita. Mun sudah malam taguring, itu pulang bangun sejam 4 dah. Kerasaannya sigar, bakas dibawa guring tadi pang sigar. Anu, atawa misalnya bakas dibawa makan, entah sigar, entah lah. Perasaan sigar mah tentang makan. Lain pada nang baluman makan tu pina uyuh. Itu Tuhan terimaan makan hikmahnya. Itu hikmatnya si mubah itu tadi. Walau annallaha ta'ala lam yurakkib fi dzawatihim al-malala lam yasra' lahum al-mubahat. Jikalau Allah kada menyusun di zat-zat manusia ini akan sifat pendulakan, niscaya Tuhan kada mensyariatkan bagi mereka itu akan nang harus itu tadi. Ya, kada ada di awak kita nih bercampur sifat pendulakan, kada diulahkan nang harus itu. Jadi hikmatnya diulahkan nang harus untuk membasmi penyakit dulak. Lah, saya jangan dulak, ujuran aja itu dah. Mun nang gangan waluh aja, ya kalau lah. Jadi kita hanya, anu, kita bisa dulak, lalu diulahkan Tuhan pulang kena ada lain pada waluh. Nah, ngapa kabarnya ditolak kah? Ini supaya jangan dulak. Subhanallahil azim. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sayang kada dilihat. Ya kayaknya kalau dilihat anu sebenarnya, kalau dilihat nang bujur-bujur anu telah bisa ya berataan ikam ni suka mata kada kalain lagi. Sabab urangnya nang kaya ini bilang, "Ya Allah, parbuatannya baik banar." Sampai nang kita tu pendulakan tadi ulah ka sidin obatnya supaya hilang dulak. Ya itu nang harus seperti guring, tadi makan nyaman. Apalagi kama fa'ala bil malaikah, sama lawan Tuhan maulah malaikat. Inya malaikat tu kada ada sama sekali unsur daripada jasadnya itu bercampur sifat dulak tu kada ada. Jadi kada perlu makan, kada perlu guring. Sebab itu malaikat itu tiada makan, tiada guring, tidak tidur, tidak naum, tidak rugut, tidak turu. Jadi kalau sini kan ada orang Jawa nih, jadi nah senang beliau. Wes turu ai. Kapan kemudian teko? Teko tu datang ya. Bahasa Jawa aja barang aja. Kama fa'ala bil malaika, sebagaimana artinya Allah maulahakan malaikat tu kada ada sifat dulak. Jadi kada perlu diulahakan guring, makan kada perlu lah. Nah, li'annahum, karena malaikat ini la ya'rifuna lil malali tu'man. Mereka kada kenal bagi sifat dulak itu akan rasa. Tu'man bermakna zauqan. Artinya sidin itu kada tahu lawan rasanya, rasa dulak. Kada tahu lawan dulak tu kada tahu. Mapa handak mangarja? Tahu gin kada. Nah, ini malaikat lah, orangnya hebat. Nah, jadi falidzalika kanu, karena mereka itu kada bisi dulak, lalu yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mereka itu beribadat siang dan malam, la yafturun, tiada mereka itu yamallun. La yafturun, la yamallun, kada bisa bosan. Qala, walamma kana al-qaumu min sya'nihim al-akhdhu bil azaim dunar rukhas, talaban lit taraqqi kama huwa ma'lum min ahwalihim, talabu minal muridin al-amala ala taqlil mubahat juhdahum. Manakala adalah kaum urang nang soleh. Kalau kaum-kaum di sini urang soleh itu. Manakala urang-urang soleh, di antara hal-hal urang soleh radhiyallahu anhum wa nafa'ana bihim, yaitu mereka itu memasuki pekerjaan nang sunat-sunat, bukan pekerjaan nang harus. Nah, hanya sampai nang harus itu dijadikan sunat jua. Kenapa jadi mereka itu mengambil nang harus dijadikan sunat? Talaban lit taraqqi. Mereka menuntut untuk ketingkatan iman nang tinggi. Untuk meningkatakan iman, kama huwa ma'lumun min ahwalihim, bagaimana sudah maklum daripada hal mereka. Manakala mereka sudah kaya itu gawian, kada nyaman lamun inggan diri mereka aja. Murid-murid dan sahabat mereka pun diperintah supaya menurut akan mereka itu. Nah, jadi kada handak nyaman sorangan tu lah. Mun sudah seorang memakai nang harus tu dijadikan sunat, murid dan kakawalan pun pulang dibawai supaya kaya itu jua. Talabu minal muridin al-amala ala taqlilil mubahat juhdahum. Mereka itu selalu meminta lawan si murid-muridnya sama-sama baamal supaya nang mubah itu dikurangi, dijadiakan nang sunat saja. Dibawai pulang murid wan sahabat. Juhdahum, sakakuasa mereka, artinya kita tu model handak bapaksaan. Nah, urang-urang saleh itu terhadap muridnya lawan kawan-kawannya model kaya juhdahum, bilang handak model kaya dipaksa supaya murid tu artinya menurut inya mengerjakan nang sunat saja, nang harus tu niatakan nang baik. Sekira sama-sama baujung. Jadi memang urang ini napa, kasih sayang bujur ngarannya lawan umat. Tapi kena murid aja bocor tak, anu pian kawa nang kaya itu jar. Nang harus tadi dijadikan sunat pian kawa. Ada ulun ni balum sampai makom lagi nang kaya itu. Ujar murid aja tak. Tapi namun urang saleh itu tetap talabu juhdahum lawan muridnya. Kan dipaksa sidin modelnya kada pun maksa nang harus tu kada. Nah, itu. Artinya kena mun mati tahu tak, artinya ulun kada bisa pembalas lawan pian. Nang bahari ulun madahkan pian artinya membawai ulun ketinggian, artinya napa balum makom macam-macam ujar ulun, padahal sakalinya ada sabujur pian. Saat guringnya sama, anak cucunya berataan sama guring, makan nyaman sama. Nah, ya managuk jua apaan. Niat banar aja apabila niatakan kaya itu, bapahala. Minumnya sama, entah. Kawinnya sama, niatnya aja. Niatnya aja. Napa lagi? Anu, apa, wa yaj'aluna makana dzalika ta'atan yusabuna 'alaiha, dan mereka menjadikan akan ganti akan nang sunat itu, yaitu taat. Nah, ganti, salah. Makana dzalik, ganti daripada nang harus itu, daripada mubah tadi, ta'atan, akan sunnatan. Jadi mereka suruh muridnya supaya nang harus ini jadi pekerjaan sunat disuruhnya. Yusabun, supaya murid itu diberi pahala, alaiha, atasnya pahala sunat tadi, ya kah? Nah, itu. Kada nang manangati makan pang dulu lah, kada manangati guring, pada cuma mengulahakan supaya guring dan makan ini jadi sunat, itu aja. Nah, habis. Fa in lam yajidu ta'atan. Lamun mereka itu kada pakoleh taat, nawau bil mubahi min aklin wa kalamin khairan. Amun mereka kada melihat artinya akan taat itu tadi, maka mereka berniat dengan memperbuat nang harus itu, seperti makan dan bepander lawan kawan. Napa nawau? Nawau napa maf'ulnya si nawau? Khairan. Nah, ya kah? Niatul mu'min khairun min amalihi. Hadis. Hah? Niatul mu'min khairun min amalihi. Nah, mana misalnya? Kat taqawwi alal ibadat bi akli tilka syahwat. Seperti berniat supaya aku gagah baibadat dengan parantara makan nang nyaman ini. Nah, ya kah? Makan nang nyaman. Dimapa aja keterangannya? Ya nang tadi. Sebab apabila makan tu nyaman, biasa liur kita mau menyurung, lalu mau makan. Nah, apabila mau makan, lalu awak keluar sedikit. Nah, lalu menggunakan ini kekuatan ini gasan beribadat. Walau handak baibadat pina kuat, lamun parut puang, kanapa jadi parut puang? Lantaran liur kada cucuk, makanan kada cucuk di liur. Padahal ada ja Tuhan maulahakan nang sudah cucuk di liur ja Tuhan. Tu ada ja lah nang disadap urang tah. Nang maksudnya cuka. Lalu handak. Mbah mun iwak sapat karing, ini tu aja dibanam dan itu aja. Ada cukanya. Nah, mbah sudah bah, mun sudah dikunyungakan sapat karing babanam dalam cuka, lombok perawit hijau pulang, lalu masuk tangah dua piring. Tarang mata, tarang talinga. Lalu manjumput kicap tu nah, wah, tetap wow jua penjanak. Coba lamun parut puang, wah, tang pina lam ja. Ham, jadi makannya tetap aja kita, guring tetap, cuma niatnya aja kita lah untuk menguati ibadat. Ini ja anjuran sidin. Untung banar kita nang hidup, alhamdulillah, banar untung banar kita sampat kaya ini nah. Apalagi wazawa, anu, apa itu, anu, tadi taqawi wazawali, wazawalil abusati, itu ataf kepada si taqawi tadi. Wazawalil abusati bimubasatati ikhwanihim bi ba'di kalamin, dan mahilangakan marangut dengan sabab bagaya-gaya lawan kakawalan dengan parantara pender. Ya, ya kalo? Jadi kita kan lawan kawal bapender, lamun pada-padanya badadiaman, pada-padanya pina marangut. Jadi lalu sakira marangut ni pina hilang, lalu bapapenderan nang ada sedikit locot ah. Ya, tapi kada nang badusta pang, barami-rami pina tah. Itu membuangkan abusah. Sabab abusah ini nang marusak banar ka hati. Hati kita tu nang asalnya bagus rusak karena marangut ini. Nah, jadi supaya hilang rangut lalu bawa bagaya-gaya bapender. Nah, lamun niat kita bapender bagaya ini untuk membuangi rangut nitu tadi, nah, jadinya pahala jadinya. Nah, jadinya pahala. Nah, jadi bapender sama aja dia bapender jua, tapi nawaitu bapendernya tah dilajari sidin kita. Nah, habis wa nahwi dzalik lah. Wa akhadzul murida bin naumi min ghairi daruratin. Sampai-sampai urang solih itu nang manyiksa akan muridnya dengan guring si murid lamun kadada tapaksa. Jadi murid sidin tu lamun guring kada tapaksa disiksa sidin. Itu orang saleh kalinya menyiksa menyakiti pang. Ini mauntungakan. Sabab lamun banyak guring tabuang-buang waktu. Tapi lamun guring nang darurat, nah ini lamun murid pulang nang mestinya sudah guring lalu kada guring disariki sidin jua. Sariki sidin jua. Nang mestinya sudah bangun masih aja guring disariki sidin. Nah ini maksud di sini. Nang guring kada darurat tak disariki sidin. Nang mestinya biar kada guring tak ada apa-apa jua dibawa guring sariki sidin. Kada lamun sidin itu manangati guring lalu. Nah bukan mun urang kada mangarti talah. Ya kalau lah guring kurangi jar. Lalu nang mestinya guring kada guring. Habisannya iya nang tatawa sorangan. Kadada harapan Nabi Muhammad Allah Ta'ala urang alim kadada menyuruhakan muridnya gagilaan. Kadada menyuruhakan muridnya susah. Kadada menyuruhakan muridnya payah. Kadada menyuruhakan muridnya sampai terjual palatar. Kadada. Cuma memberikan petunjuknya begini, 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 mintu aja. Terus menyaan urang nang kada memasuki, nang kada memahami, lalu macam-macam sangka dan terkaan. Hah? Nabi Muhammad ada sudah bersabda, untuk Allah, ujar Nabi, unda paling takwa kepada Allah daripada nyawa barataan. Cinta hadis sunnah. Tapi unda jar Nabi, anu puasa buka jua. Nah, entah, unda kalau unda kawin jua. Anu ya kan jadi kan dokter kan jadi sangat ipang, tapi kena dulu mun masa kaini nanti dulu. Nah, banyak aja kena karai. Anu kada nanti. Nah, demikian jua pulang guring. Ujar Nabi, unda guring jua. Nah, unda guring. Nah, walakinni ana asumu wa uftiru, ya Allah, wa arqadu wa atazawwajun nisa. Maka banyak nisanya jamak. Ya kan? Faman raghiba an sunnati falaysa minni, jar Nabi. Nah, jadi misalnya lalu niat hati nih handak menambah-nambah hati hiburan lagi, tambahi sikung pulang uma manggatar umanya. Nah, itu lamun niat bujur-bujur handak artinya tadi napa? Mambuangi nang artinya rasa ya seanu-anu tadi. Nah, itu aja. Tapi mun kawa aja, mun kada kawa sudah. Entahlah lah, Allah jipi jarak. Nah, ya tak aja bebinian. Nah. Itu misal tadi lah. Jadi kita guring ini kada ditangati, ayu ja guring. Cuma lamun watas nang artinya labihan guring ditangati. Nah, lalu aturan guring semalam sudah ada dipadahakan, anu di dalam kitab jua 8 jam. Malam dan siang hitungan 8 jam. Itu sudah normal. Lawan saraf kita, lawan urat nadi, otot meotot dan segala macam itu 8 jam. Kalau ya kan nambah sudah kita tu mendengar, artinya kurangi guring lalu ya 6 jam aja. Paling-paling 2 tahun lihat kena mata sikap rusak, talinga kena pendangar luput jua. Oh ya, waalaikumsalam ya. Napa katurukan guring kurang banar, urang sudah mengatur 8. Hah? 8 jam guring, lalu sisanya berapa? 16 lah. Ini 24 potong 8, 16 lah. Nah, jadi 16 jam itu kita lalu mencari nafkah, sapalih menuntut ilmu, baamal, buang banyu, itu macam-macam qada hajat apa. Sisanya itu. Tapi diniatakan guring 8 jam tadi pulang untuk istirahat. Nah, itu. Makan kita aturan kita jua nang inggan napa? Inggan sadang kanyangnya kada jua mun masih lapar inggan sadang kanyangnya. Kita gin mun kakanyangan banar kada kawa jua ya kalau mun sampai nang oh jal begini kali kada mau jua kita entah lah. Nah, nang dikhawatirkan sini jangan mengurangi makan itu. Nang asalnya misalnya dua piring lalu makan ke sejumput aja lagi. Paling 2 bulan kena tatawa saranganan anang. Hah? Malah tadi boleh aja benyaman-nyaman makan, niatnya aja lagi untuk taqawwi alal ibadah. Khalas. Labas jarak. Ya kan? Nah, itu mubah tadi pang ini dah kan itu. Nah, jadi kada ada barat. Kada ada barat itu. Ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Kita ni kalau lagi naik anu ini ngarannya kan kita ni baluman anu lagi lah, jadi mun kucuk anu tak lalu pina handak beluncat aja lalu ya ke anu telaju. Nah, gitu orang ada anunya. Ya, lospen ini nah. Lospen ini nah. Mulai tahun 1400 tahun. Hanya aja terungkap. Nah, apa lagi? Wa bil akli min ghairi ju'in. Dan guru-guru bahari orang saleh itu anu sarik lawan muridnya. Lamun murid ini balum lapar sudah makan, sariki sidin. Nah, jadi kita disuruh sidin lapar dulu hanyar makan. Makanannya lamun lapar nih lo makan nyaman banar. Kita tatarap lapar lalu makan nyaman banar. Paribasanya nang kita makan talah nasi banar aja lawan uyah ya nyaman aja. Mun sudah parut lapar, apalagi nasi panas-panas. Uma. Lawan intalu nitu pulang, intalu ayam ras kan itu. Nah, nang diudarnya kananakan lawan bawang nitu. Lalu badadar kan ngarannya, barang aja badudar kah. Barang aja dua intalunya tutul aja nang inya asal duitnya ada. Ayo, niatnya aja tadi untuk kuat ibadat. Jangan unda menganyangi parut ini, unda handak sekira kuat guring. Nah, luput kamu. Iya. Luput niatnya orang cagar baibadat. Jadi sesuai lawan ayat nang illa liya'budun. Nah, itu pemulaannya. Nah, ada kabar nang jinna wal insa. Ini patunjuknya aja. Jadi makannya sudah diadakan nyaman, guringnya sudah diadakan sekian, cuma patunjuknya sekira jadi pahala begini niatnya. Yes. Bepander kah mintu jua tadi. Habis wabil kalami min ghairi hajat, ditangati sidin, murid sidin itu bapander lamun kada perlu. Nah, ya kah? Lamun kada, nah, pander nang kada perlu supaya jadi pahala, nang kaya tadi, baniat mambuangi kebosanan, ya kah? Kebosanan, nah, kauyuhan. Wa bi mukhalatatin nas, ditangati sidin nyawa jangan bakakawalan, jar sidin, ya kah? Tangati. Illa tadi apa niatnya, bah? Baik illa li darurat, ya kalo? Ada. Untuk menghibur-hibur sedikit hati itu kalau banyak dibawa bakawalan tuh ada senang hati. Tapi kalau sudah hilang nang kebosanan tadi, maka lakas pulang masuk. Nah lah, senang aja kalau kita sudah, senang aja kalau kita lain. Jalan kita jalan lawan awal kah? Kita biasa jalan kita. Bisa mengiau kah? Bisa mengiau kah? Malam kah bisa mengiau kah? Mau sudah datang itu kah? Dan dengan kan, mau sudah pindah senang kah? Tenang aja kalau tenang itu, tenang aja kalau tenang itu. Artinya menyelabi itu kan kita rusak, ya orang anu mahajatakan gula sakadar manisnya itu jam sudah dapat manis sudah ya menyelabi pada itu sudah rusak kan tak? Iya kah? Orang menjaga ini nah jangan sampai goplah lawan Tuhan. Jadi bakawal itu tadi untuk membuang itu aja. Kada lamun selalu kakawal situ nah tujuannya hati rugi babanaran nih bagusnya sudah 2-3 tahun. Ya kah? Datang kawal baru lalu kasih itu hati kan rugi ya kalah. Inya bari makan kada kan surang melajari kada, melajari Allah Ta'ala, bari makan Allah Ta'ala apa menghadapi hati lawan inya. Ya kah? Jadi nang kada bakaparluan kada boleh masuk di sini. Dilarang masuk di sini. Minta. Jadi waktu anu barang aja tadi. Ya, jadi mubah tadi. Minta. Anu, fa aradu an yusaba muriduhum sawabal wajibat fi sairi ahwalih. Maka maksudan orang soleh itu supaya murid-murid beliau ini dapat pahala seperti wajib. Nah, sidin, jadi sidin untuk menguntungkan kada? Nah, fi sairi ahwal. Napa aja gawian murid itu supaya jadi paham. Coba sidin. Jadi murid aja kena nanya lagi tuh, bawa aja sidin ini pina kejam menurun umum itu. Padahal sidin hendak menguntungkan. Ha? Nah, iya nang sami'na wa asaina atau sami'na wa ata'na, lamun sami'na wa asaina wa usyribu fi qulubihimul ijla. Nah, itu aja. Orang tuh hendak melapangakan lawan sorang. Apalagi jar, fayakula hina yajibu alaihi al-aklu. Maka makanlah si murid ini atau kepada yusaba tadi aja tah. Lah, fayakula maka makan si murid hina yajibu alaihi al-aklu, di mana nang disuruh kita itu makan, ya kah? Nah, kaya apa kita disuruh makan? Nabi Muhammad bersabda, "Nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a." Ini hadis. Nahnu, kita orang Islam, qaumun, satu golongan. La na'kulu, kada makan, hatta naju'a, kecuali dulu lapar. Nah, pahamlah? Jadi kan menurut lo Nabi itu ngarannya lapar lo hanyar makan, bapahala kada? Nah, kaya ini orang soleh mendidik muridnya, jangan sampai makan kada bapahala. Jangan sampai makan baluman lapar lagi. Tapi kalau sudah lapar kada dibawa makan, ini luput ujar Nabi, hatta naju'a. Limbah lapar cepat makan. Lamun sudah lapar lalu kada dibawa makan, telat makan, pas penyakitnya maag. Sulit obatnya maag nih, terpaksa mencari janar pulang di parut. Hintalu ayam nang kuningnya, madu sedikit dikinum, itu gin beminggu-minggu ampun, amun pulah, pan pulih napa penyakitnya. Nah, itu apa meluput pada hadis Nabi yang sudah tahu aja lapar. Kenapa jadi bawa makan? Nah, jadi sekarang nih lah, mun ada nang lapar nih lah, kasih makan dulu. Tapi kadanya paham kemenjaan sudah makan tadahulunya. Ini misalnya, jadi sekira-kira tahan ke pukul 9 saja. Jadi pas saja tah Nabi tah sudah apabila kita anu tuh pas saja sudah. Nah, kadada bataan penyakit maag, kadada. Nah, itu, kadada nang artinya penyakit napa ngarannya, tukhomah. Tukhomah itu tahulah penyakitnya, virus parut atau usus buntu dan macam-macam. Nah, apa sebabnya? Baluman lagi lapar makan pulang. Baluman lapar hantam pulang, kada sing tuntungan, tang ada aja nang disuap disulum. Minta. Nah, ditangati oleh Nabi, ditangati oleh guru. Kenapa? Gasan kita jua supaya nyaman. Lah, wa idza akalna fala nasybah, sambungan hadis tadi. Kami salah satu kaum apabila lapar hanyar makan, lamun makan kada mau kanyang banar. Ujar ulama-ulama, apabila urang mamakai hadis ini kada bahajat di sidin lawan tabib. Artinya tabanyak sigar pada sakitnya itu. Itu. Sebab itu, nah, itu asal-asal penyakit sebenarnya di parut ini. Wa imma artinya nang sudah lapar kada dibawa makan, wa imma nang balum makan, nang balum lapar dibawa makan pulang. Itu aja. Apabila mengamalkan hadis ini kada bahajat kepada, kalau kada ingat di dalam Mawahibul Aliyah kan, rasanya ada Mawahibul Aliyah kitabnya, syarah Hikam. Lapar terus paham aja karamian, nah luput sudah. Nah, luput. Atau sudah kanyang aja parut, melihat ini sudah nyaman pulang, hantu pulang, bodoh pulang kini, Pak. Oh, nah, iya kah? Ayo kita terasakan dulu. Fayaqula hina yajibu alaihi wa yatakallama hina yajibu alaihi kalam masalan. Dan artinya apabila kita itu artinya mestinya artinya bepender, disuruh jua bepender, kalau bediam aja. Peguruan menakuni, datang di mana ikam? Nah, ikam datang di mana anakku sayang? Mau pina wara banar, wara datang di mana nang wajib sorong leh. Bepender tak wajib artinya di peguruan menakuni datang di mana. Ikam menakuni datang di mana ikam? Nah, ikam datang di mana anakku sayang? Nah, mau pina wara banar, wara datang di mana nang wajib sorong leh. Bepender tak wajib artinya disuruh, ya kah? Nah itu. Lalu kada bepender kada mau. Jadi imbahnya disuruh bepender hanyar, artinya di dalam perkara nang berpahala minta. Jadi kada rugi hidup. Fa in nazala an zalika fala yanzilu anil istihbab. Andai kata pekerjaan tadi kada inggan wajib, maka kada sampai berturun daripada nang sunat. Jadi turunnya inggan nang sunat, naiknya kepada nang wajib. Itu aja suruhan daripada urang soleh terhadap dirinya dan terhadap muridnya. Ha? Jadi jaka urang anu teh gulakan nah. Manyapak ka sini wajib, menyeluput wajib, oh, sunat aja tah. Namun harus hilang sudah tadi pekerjaan nang harus diniatakan ke sini. Bah, untung mulai sampai hidup misalnya 65 tahun umur nang kaya itu terus gawian, bah, dikubur bekaut darah, nah, paman baisi banar pahala terus nang digawi. Nah, apalagi wa kadzalika, wa yatakallam hina yustahabbul kalam. Ya, fayaqula hina yustahabbul kalam wa yatakallama hina yustahabbul kalam. Wa kadzalika akhadhu murida bin nisyan. Dan demikian jua sidin itu lalu aja pina sarik lawan murid ta. Lamun murid itu pina katuju lupa. Nah, pina katuju apa? Katuju lupa. Nah, sarik sidin ta. Misalnya lupa lawan waktu aja dulu jadinya. Nang mestinya misalnya mulai mengajian pukul berapa? Anu, Pukul berapa ya kah siang? Pukul 8 saja pengajian mulai. Pukul 8 balum aja basiap-siap lagi, nah sariki sidin tak. Nah, Tunisian urangnya kada tapi maingatakan. Nah, sarik guru ta kada mun sarik anu pang sidin mendidik. Supaya jangan lagi kada tapi ingat di gawian. Wabil ihtilam, nah itu. Dan guru tadi menangati lawan murid ihtilam, takamih di atas tilam. Kenapa tertawa? Itu bujur kaya itu maknanya, ihtilam tu takamih di atas tilam. Ma guru tu menangati, jangan jar guru, jangan sampai nyawa takamih di atas tilam ini. Lalu ditulis saja lih guru, disulih tulus tak ini di batang paha kanan tulis Adam, tapi kada lawan petlot nulis, lawan batu kapur kada jua, lawan jariji nini ja nah. Diliuri kada jua, seadanya kaya ini ja nah. Seadanya aja, liurnya taluh aja sudah, taluh di jariji jua. Tulis ya di batang paha sini. Nah, tulis batang paha sini A da mim. Di sininya ha waw alif hamzah hawa. Insya Allah kada ihtilam. Nah, jadi itu bagus jua telah. Dan aku kira bisa jua ditulisakan saka di batang paha anak. Jadi supaya jangan tapi pangamihan. Kan ngalih jua kalau anak tu ini mangamih. Pangamihan ihtilam. Rahatan abahnya benganga mangaruh. Inya bakamih misalnya selangnya taka muntung bisa ada urusan kita. Ha, lah ada urusan. Nah. Adam Hawa. Kada batulis itu bini kelihatan memajahi ngalih pulang. Itu aja. Niatnya tadi mudahan, artinya jangan sampai sebab ihtilam, takamih di atas tilam itu adalah hantu nang rajin bajalan siang dan malam. Gawiannya kada apa-apa, itu pang tadi melihat nini pina malampam. Lalu nang di anu-anunya, iya lalu takamih. Nah, itu. Jadi kalau melihat nama nang dua nininya kada wani marake, setan tu jadi kada digawilnya. Lah. Nah, itu. Nah, itu. Kalau urang talah nabi-nabi kada bisa ihtilam. Sebab dijagakan daripada setan tadi. Nah, itu. Ha, itu. Alhamdulillah kada bisa seumuran. Ihtilam. Alhamdulillah. Tahu kena. Itu takamih di atas tilam, paham aja lo? Hah? Paham aja. Wa bimaddir rijli, dan ditangatinya muridnya tu baunjur. Baunjur. Maulur batis ya, baunjur. Fi lailin aw naharin illa li hajah. Siang ka malam kecuali hajat, kada mun hajat kada kawa nang mesti diunjurakan. Am jadi disuruh duduk ni adab lawan Tuhan. Kita tamadap Tuhan bagus baduduk kalu pada baunjur. Kacawali darurat kauyuhan itu ya napa? Baunjur ya sudah kada kawa lagi nya darurat. Hajat. Nah. Wa akhadhu, handak mujurakan diri ja ya kalau jadi lah. Mbah sudah hajat pang. Nah itu, wa akhadhu, dan mereka itu lalu menyiksa pulang lawan murid, maksudnya menyariki lawan murid. Anu bil khawatir, dengan murid tu katuju ngalamun. Lamun murid tu pina mangalamun, maungut ngalamun, sarik guru ta. Nah itu sarik, kenapa jin dipikirakannya semunyaan tuntung. Nah jadi kan dapat nang murid pina ngalamun, duduk ngalamun tu nah. Lo dikajuti sidin. Allah di sidin. Nah, itu supaya hantu nang mangalamun hilang. Kenapa dan ngalamun ya kamu memikirakan masalah, ya kamu memikirakan artinya hafalan ada jua ya kala. Nah, tadi tangati sidin mangalamun. Sebab mangalamun tu buang-buang waktu. Nah, jadi untung kita takawal urang soleh, mangalamun hilang. Gawian makan jadi pahala, guring jadi pahala. Napa takawal urang soleh, sidin pimpin. Banyak kita pina anu lalu pina dikejami sidin aja, tapi kada kejam bujur pang, kada mimpin. Untung kada. Jadi peningkatan banar lah. Peningkatannya ada. Walau kita kada takawal lawan urang-urang tu, tapi kitab sidin jadi kawal kita nah, ya kalo? Patunjuknya sama ya kalo, biar sidin ada ya pendel sidin jua. Nah, itu. Nah, napa lagi nah? Wa akhadhu bil khawatir walau lam tastaqir. Sekalipun khatir itu kahada batunggu ja kita, satumat-satumat aja ya tadi tangati sidin, jangan sampai ngalamun minta, ya kan? Nah itu, wa akhadhuhu bi akli syahawatil mubahat, dan sidin itu menyiksa akan murid lamun makan nang nyaman-nyaman nang harus kada diniatakan. Ha? nang ibadat itu tadi. Nah, likauniha tuqifu anit talaqqi, karena makan nang bapuas-puas mintu banar aja, kada nang handak kuat ibadat tadi, tuqifu anit taraqqi, itu manahan perjalanan. Kada kawa handak mi'raj, handak meningkatakan takwa dan iman, kada kawa. Walau handak meningkatakan takwa, handak meningkatakan iman, lamun makan nang nyaman-nyaman tu kada diingatakan gasan baibadat, kada bisa tatahan. Apa? Wa fi Zaburi Sayyidi Daud alaihi salam, ya Daud, hadzir wa anzir qaumaka an akli syahawat. Fa inna quluba ahli syahawat mahjubatun anni. Di dalam kitab Zabur, Allah Ta'ala bafirman, "Hai Daud, takuti olehmu akan kaum engkau," hadzir lawan wa anzir sama. "Takuti olehmu akan kaum engkau daripada mamakan banyaman-nyaman nang mintu-mintu aja kada baniat napa nang ibadat itu tadi. Karena hati urang nang katuju makan nyaman terus tadinding daripada unda." Nyata banar. Nya pikirannya napa? Nitu aja. Pikirannya nitu aja, jadi itu tadinding lawan Tuhan. Tapi kalau pikirannya manyamani nitu tadi handak baibadat, itu ada sudah ibadat di hatinya, iya kah? Ada, ada? Ada. Nah, itu. Balum lagi tahirup-hirup. Tapi niatan tadi, aku handak makan cerancam supaya liur ni mau menyurung, lalu artinya aku baibadat tanyaman jua sadikit. Nah, baluman tairis-iris lagi acamnya nang cerancam nih, sudah bapahala niat, bapahala. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nah, coba. Nah. Iih, urang-urang soleh nang leh. Gawian tah kada ditangati sidin, cuma sidin maarahakan aja. Makan kada ditangati, maarahakan makan aja. Begini nah, supaya jadi pahala. Maarahakan niatnya. Kan kita kira rasa rawan kita nang leh. Ha? Rawan sabab itu rahmat Tuhan pang. Coba ditangati sama sakali makan nyaman mah, maka kita handak. Jadi diarahakan niatnya aja. Fa inna quluba ahli syahwat mahjubatun anni, wa kama anna akla syahwat yatrudul abda an hadratillahi ta'ala, fakadzalika maddur rijli min ghairi hajatin bijami'i su'il adab. Maka ujar sidin, sabagaimana makan nang nyaman-nyaman itu tadi nang kada diniatakan gasan ibadat, itu menolak akan hamba daripada hadrat Allah Ta'ala. No. Kada gampang ditolak dari hadrat, sama lawan urang dikulurakan dari masjid. Nah, diusir kada gampangan nah. Ikam misalnya di dalam lampau, lalu dikeluarkan urang ka mana nang? Kana mandabel. Di luar lampau, mandabel. Nah, itu. Jadi makan nang nyaman aja sababnya tadi kada diniatakan gasan kuat ibadah. Nah, tetapi niatnya handak mamuasakan nafsunya ada jua kalo. Unda handak bemakan-makan nang nyaman ini supaya pinggang unda karas. Kena pinggang karas aja menyemati karasam pinggang. Jadi ada jua niat urang handak mangarasi pinggang makan nyaman. Mun itu banar aja tadinding daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun handak baibadat, kuat ibadat, nah itu, ya kah? Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Ham, patunjuk dah. Syukur banar kita nih sampai nah kemari. Fakadzalika pulang sama lawan nang tadi jua, maddur rijli, baunjur, min ghairi hajatin, kada ada kaparluannya baunjur. Ha? Lamun minta urutakan lawan paurutan, ujar paurutan, baunjur, kada kawa mesti baunjur. Nah, ini hajat ngarannya. Ini kada ada hajat baunjur, apalagi di hadapan urang tuha, tok baunjur. Itu ditangati oleh urang soleh. Kenapa? Bijami'i su'il adab. Nah, itu. Itu ngarannya, napa ngarannya? Galil adab, ya. Su'i jua berarti kan? Wa qala aidan. Napa? Uyuh kah sudah? Lagi kah? Ayo lagi lah, sedikit-sedikit nah. Wa qala aidan, la yablughul muridu maqama sidqi hatta yazida fi ta'zimi amrillahi ta'ala wa nahyihi. Fayaf'ala manduba ka'annahu wajibun. Ka'annahu wajibun. Wa yajtanibal makruha ka'annahu haramun. Wa yajtanibal harama ka'annahu kufrun. Kada sampai seseorang murid ka makom sifat benar, kacawali batambah ia membesarkan suruhan Allah. Suruhan Allah nitu dasar bujur-bujur dibesarakan. Jaka sumbayang disuruh sidin, besarakan suruhan sidin. Jadi besarakan. Wa nahyahu, wa nahyihi, kalu Tuhan manangati, besarakan tangatan Tuhan itu seperti minum arak. Napa arti besarakan tangatan? Jangan dipaparaki. Fayaf'alul manduba ka'annahu wajib, maka murid itu nang bersifat benar, gawiannya nang sunat, nang kakaya wajib daripada indah maninggal. Ya kah? Indah banar nang sunat tatinggal. Sarasa-rasa nang sunat itu kada lamun maitikatakan nang sunat wajib. Kada. Hati-hati jangan salah paham. Tetap aja sunat, sunat jua, wajib aja jua. Cuma daripada indah maninggalakan nang sunat, nang kakaya wajib nang sunat itu aja. Untung kada? Untung. Wa yajtanibal makruha ka'annahu haram. Coba kita lihat, nah, aku melihat di langgar tu siang nah, zuhur, aku melihat tu lah. Kananakan nang balum balig ni nih, qabliyahnya zuhur digawi nih, dua rakaat. Kananakan sudah mangarja qabliyah nah. Nah, coba. Itu didikan tak? Itu kalau orang sifatnya murid nang bersifat bujur kada mau meninggal qabliyah ba'diyah. Seakan-akan qabliyah ba'diyah itu wajib, padahal kada. Nah, zuhur limbah tuntung zuhur pulang kada kaluaran inya pada langgar ta. Lihat itu, mesti dulu mengerjakan apa ba'diyah. Hanyar imbah tuntung ba'diyah tu buliknya. Itu didikan ta sudah ta. Maka itu nang ngaran sifat benar. Wa yajtanibal makruh ka'annahu haram, dan murid nang bersifat benar itu, nang makruh itu inya kada menggawi, sababnya seakan-akan haram, kada lamun haram. Apalagi tadi, wa yajtanibal haram ka'annahu kufrun, dan meninggalakan ia si murid itu akan nang haram karena seakan-akan nang haram itu kufur. Hakon lah kufur? Kada hakon. Nah, daripada indahnya tah menggawi nang haram nitu seakan-akan kafir, seperti maling. Kan jadi maling tu ya lah. Nah, itu haram itu rasa jadi kafir lah mun menyuntan lagi, jadi kada wani. Sunyi am kampung kada ada terdengar behilangan. Muridnya bujur. Nah, itu wa yanwiya bi jami'il mubahati khairan. Dan baniat si murid itu seluruh gawian nang harus diniatakannya baik. Jadi hanyar murid itu berarti sidik fil iradah. Liyusaba, supaya inya dapat upahan Tuhan, ala dalik, atas perbuatan-perbuatan nang harus tadi, ya kah? Malalu anu keterangannya, fayanwiya bin naumi fil qailulati at-taqawwiya ala qiyamil laili. Maka baniatlah ia guring qailulah, arti qailulah tu guring sebelum tanyapun, sebelum matahari, qailulah. Ha? Kenapa jadi guring qailulah nitu? Supaya kena kuat baibadat malam. Taqawi ala qiyamil lail. Itu niatnya. Nah, jadi guring tadi bapahala. Wa yatanawala ba'das syahawati limudawati nafsihi idza nafarat minal ibadati bil kulliyah. Dan ia mencapai akan sebahagian nang nyaman. Makan misalnya. Kenapa jadi makan nang pina handak minta ulahakan sup badadas lawan umanya? Oh, umanya ulahakan sup badadas jar. Arti sup badadas nitu anu kada nang basalang mencecari lagi pang pakakas nang lain. Biar manya ada kantang teh ada bawang, sudah ya kada usah nang bawang perai sekalian nang sup karingnya nitu kada usah badaun sup, kada sup badadas. Napa nih pina lain pina handak minta ulahakan sup badadas nah. Kanapa jadi minta ulahakan sup badadas nih? Oh, limudawati nafsihi. Ini maobati nafsu. Sebab nafsu ininya, lamun inya handak banar lalu ditangati, maharu-haru jua. Maharu-haru mun inya handak banar ditangati. Jadi lalu wayah-wayah tu artinya kahandaknya dikabulakan, diturutakan jua, maobati. Iya kah? Nah, lamun niatan kaya itu, idza nafarat, apabila inya koler, minal ibad bil kulliyah, baibadat sama sekali koler, mun kada dikabulakan tu inya kada mau kena. Nah, ayo kabulakan supaya inya baibadat mau pulang. Hah? Itulah si murid nang dipimpin gurunya tadi. Lamun murid tu bujur terhadap gurunya, menurut gawian itu tadi. Nah, untung kada murid? Untung. Fa inna lisana halin nafsi yaqul li sahibiha. Karena nafsu itu lisan halnya seakan-akan bepander dengan fasih. Padahal hal banar aja. Apa ujar si nafsu? Kun ma'i fi ba'di aghradi wa illa sara'tuka. Handaklah ikam, wahai manusia, ujar nafsu, menurut kehendakku bawayah-wayah. Artinya ikam nih, anu, manusia, jar nafsu, wayah-wayah aku tahandak-handak napa katurutakan, kada berataan jua pang, wayah-wayah haja. Nah, wa illa lamun ikam kada mau menurutakan kehendakku lalu-lalu, aku handak makan sup badadas tadi kada mau, nah makan sete, napa ngarannya, ucus, kada mau, padahal kada saban hari jua handak nitu, sababulan sakali ya aja nih. Lamun kada ikam turutakan terus kahandakku, ujar si nafsu, sara'tuka, ikam aku sumbalitakan kada gagampang disumbalitakannya. Maraju banar. Ha? Ai misalnya ikam nih handak makan nang tanyaman sedikit lalu kada mau. Ada pulang kena urang bari nasi nang tanyaman kada makan pulang. Ada urang bari katupat panas-panas nang pina lamak kada makan jua. Ada urang makan, nah, misalnya nasi kuning panas-panas jua kada makan jua. Ada urang bari katupat pulang tu nah nang pina artinya napa, babuat napa nitu ngarannya, anu, lawan ancahnya itu kada mau jua makan. Sara'tuka, ujarnya nafsu, garing nyawa kena. Paham? Nah, jadi mesti ada jua, ya kah, bawayah-wayah kita tah, ya kah? Nah, itu. Nah, cuma niatnya aja tadi untuk mudawatin nafsi supaya jangan nafirat anil ibadat kulliha. Habis sudah. Wa kadzalika yanwi, seperti demikian jua baniat si murid. Bilibasis siyabil fakhirah, dengan pakaian nang pina ada jua baharga tah. Nah, ya kah? Nah, kan kita kadang-kadang handak jua pakaian tah nang pina, ya, jar kita tah nang kada rabit itu aja. Kenapa jadi handak jua pakaian nang kada rabit ni? Kenapa? Nah, pina handak jua. Kenapa? Ini niatan izhara ni'matillahi ta'ala, supaya manampaiakan nikmat Allah Ta'ala. Manusia gin rajin digarakakan Tuhan tah muntungnya baucap, "Ulun minta pakaiakan lawan pian, jar." Oh, ya kan, minta pakaiakan. Nah, minta pakaian. Makanannya aja kita tamakai di hadapannya, di hadapan manusia nitu, sanang nang inya tah. Oh, barianku dipakai siin, jar. Jar manusia nitu. Nah, lamun kita niat tadi mamakai nitu tadi handak manampaiakan nikmat Allah, manzahirakan nikmat Allah, menyukuri, imbahnya ada bisi. Ya kah, mun kada dipakai dimapa? Ha? Itu kalo? Bisi sepatu mun kada dibawa bajalan dimapa, ya kalo? Ha, jadi sepatu teh nyuruh kita bajalan lagi nya. Ya kalo? Tapi bawayah-wayah jar tadi. Bawayah-wayah. Amun kapadasan lah, nah aku tarik. Kada jadi nang kapadasan tu, mencari nang manis-manis aja. Ya kah? Ini sambil begamat nih, nah. Ar-Rahimun yarhamur Rahman lah. Dunal hudzuzin nafsaniyah, bukan niatnya supaya handak baagak, kada. Tuh kada bulih kaya itu. Ham, jadi bapakaian anu ayu aja jadinya itu tah. Tapi niat aja tadi supaya dapat pahala, baniat handak menyukuri barian Allah Ta'ala. Minta tadi. Imbah itu napa, wa kadzalika ya'kulu zaida minat ta'am. Seperti demikian inya memakan nang labihan dari makanan. Nah, ya kalo? Napa tadi niatan handak menyukuri nikmat Tuhan. Makanannya ada labihan aja nih ya. Nah, misalnya tuan guru makan kada habis, iwaknya ati, kita nih sudah habis sepiring kanyang aja, kita ambil pulang nitu ati git guru tadi, sidin kada makan lagi, labihan sidin kalo. Ayo, niat kita napa tadi? Artinya handak menyukuri nikmat Tuhan. Ya kalo, jangan nang artinya sepalih cucuk di liur, kada mintu, kada. Kada mintu, ya kan? Maarahakan aja, nah, niat. Nah, ikam tarasanya nang untung kah, rugi kah, mantap pokok kan rasanya ikam dapat nini nah. Karasaan mana lah? Rasa enggak, rasa geradupan untungnya. Bebinian gin ada aja nang lapor kemarin. Ya. Uma jar rami banar dibaca Sabtu Maaf ini jar, ulun jar mendengarkan taguring-guring nah. Maaf lah kalau rasa kapadasan kada jadi. Rupanya sidin sambil besasandar. Kalinya mintu pang pian kalau dasar kakalatan mata jua. Kada lantaran dangarakan tu pang, taguring kada, bagusnya. Bagusnya. Aya. Wal barida al ghulla. Demikian jua kita makan makanan nang dingin, becampur pulang manis. Mana dingin, mana manis. Napa misalnya? Kita memakan misalnya nang dingin becampur manis, napa misalnya nang? Anu agar-agar sudah manis. Kita buat pulang lawan es. Nah, jadi dinginnya sedikit. Kanapa jadi nang pina banyaman-nyaman ini minuman? Minasyarab li ajli istijabati a'dhaihi. Kalau anggota ini minta banar. Mun ikam handak tahu nitu, periksa ja tu nah, kabujur agar-agar becampur es nitu nah. Caritakan mata, musti tak bulu-bulu awak ikam ini bakuriak. Lakas. Lakah. Cepat. Nah, jadinya tak. Jadi kita nih, urang nih, rakyat berataan handak kaini mendesak, ayo kabulakan hajatnya. Istijabati a'dhaihi, mengabulakan hajatnya anggota. Nah, mun niat nang kaitu, liyasyukurallaha ta'ala, supaya inya syukur lawan Allah Ta'ala, bi azmin, ya kah? Bujur ya kah? Nah, itu dengan niat tadi. Niat tadi. Nah, wa qad kana Abul Hasan Syadzali rahimahullah ta'ala yaqulu li ashabi. Nah, nang ini cucuk lawan liur kita. Abul Hasan Syadzali, ujar sidin mamadahi murid sidin, kulu min atyabit ta'am. Makan nang nyaman-nyaman. Nah, disuruhan sidin. Nang nyaman-nyaman nang ya. Bah, kalau kita umpat tarekat Syadzaliyah, lah, ini makan nang nyaman teras. Sabab guru kita, Abul Hasan Syadzali, menyuruh murid seluruhnya makan nyaman. Jadi urang tarekat Syadzaliyah makannya nyaman teras. Kada nang nyamannya. Tapi kada sama pang. Ada kena nang rasa nyaman nang kangkung, kangkung. Pendeknya dicari nang sekira cucuk liur tah. Nah, Syadzaliyah. Minta ja napa handak umpat. Handak umpat dimakannya aja lah. Nah, itu. Makan nang nyaman-nyaman. Wasyrabu min aladzi syarab, minum nang nyaman-nyaman. Nah, ini tarekat Syadzaliyah. Minum nang nyaman-nyaman. Mun kita takawal sidin ini nang. Napa? Wah, enak teras. Nah, itu Syadzaliyah lah. Wa namu ala awta'il firas. Nyawa barabah di tilam nang paling enak. Wah, jadi ini anu nih lagu nang ranjang busa. Nah, senang ngiuk-ngiuk. Nah. Bah, atau lagi, nah, bantalnya tak tertinggi sedikit. Nah, ulas bantalnya pun apa ini? Sarung bantalnya, no, pulang apa? Nang pina bakambang-kambang, kadanya nang iya banar kardunian itu pang. Itu, tilamnya pulang tasa. Nah, anu, suruh sidin kaitu. Anu, supaya syukur lawan Tuhan. Supaya syukur lawan Tuhan, lamun sudah nang makan dinyamani Tuhan, minum dinyamani Tuhan, anu, guring dinyamani Tuhan, lalu kada mahadap jua lawan Tuhan nang memberi kenyamanan itu, sadang, sadang, sadang. Jadi lurung sidin nih supaya manusia mau mahadap Tuhan, disuruh sidin benyaman-nyaman. Nah, itu Syadzaliyah salah, radhiyallahu anhu. Anu, apalagi walbasu alyanats tsiyab, pakai pakaian nang labih licin, jar sidin. Mun ada jua pang kalu lah. Mun kadada handak pakaian licin, iya nang tadi tenang eta. Itu kena lain ayam urang hilang kena. Lain ini. Jadi pakai sidin pakaian nang licin, jar sidin tadi radhiyallahu anhu. Walbasu alyanats tsiyab. Kanapa? Fa inna ahadakum idza fa'ala dzalika wa qala alhamdulillah yastajibu kullu udhwin fihi lisyukri. Karena tiap-tiap seorang daripada kamu apabila memperbuat nang aku suruh tadi, makan nyaman, minum nyaman, guring nyaman, pakaian agak, maka lalu berucap alhamdulillah. Itu seluruh anggotanya ikut serta syukur kada ketinggalan bulu ketiak paribasanya. Ya kah? Secucuk lawan liurnya ya kan? Ha? Ya, alhamdulillah tu sebuku awak beribadah. Ah, coba mun makannya ada nang kurang nyaman. Iya, ya. Nah, ini lain syukurnya. Lah. Nah. Tuh. Bikhilafi ma idza akala khubzas sya'ir bil milhi. Balain apabila makan misalnya gandum, gandum babuntut. Lawan uyah haja pulang bapalit. Walabisal aba'ata, guri anu pakaian pulang kain aba'ah haja. Wa nama alal ardi, guring di lantai ja. Wa syaribal ma'al maliha as-sakhina, nang dikinum pulang banyunya malih. Napa jar kita? Masin, sakhina panas pulang. Lalu misalnya tuntung menginum, alhamdulillah jar. Wa qala alhamdulillah fa innahu yaqulu dzalika wa indahu ismi'zazun. Inya mengucap alhamdulillah tu bercampur ismi'zaz, benci. Nah, bercampur benci. Ya nang jakat alhamdulillah jar. Itu paksaan. Coba kalau nang minum nyaman tadi, makan nyaman tadi, guring nyaman tadi, alhamdulillah jar. Membari salam ke nang kawa ta, assalamualaikum. Tang di mana ikam? Kalau makan nyaman sudah tadi ta, minum nyaman, guring nyaman tadi ta, pakaian bagus, lalu pina lembut lalu. Lawan di urang nih. Nah, minta Imam Abu Hasan Adzali. Nang diunting ini bukan pakaiannya, minumannya kada, makanan kada, nang dipenting supaya syukurnya. Nah, lamun urang makanan nyaman, minuman nyaman, pakaian agak, lalu besombong, nah itu luput, kada syukur niatan, ditangati itu bukan tarekat Syadziliyah, itu terikat ngarannya. Wa indahu ismi'zazun, benci, wa ba'du sakhatin ala maqdurillahi ta'ala min sakhatika, ya kah? Nah, itu ada artinya napa, sebahagian bercampur kada katuju lawan takdir Tuhan kena. Nah. Tapi nang iyanya mas sekali menurut Nabi ini kada bapilih. Nabi itu kada bapilih apa nang ada, wayah nyaman nyaman, wayah kada nyaman kada nyaman. Itu mun menurut Nabi sekali telah ya, wayah nyaman nyaman, wayah kada kada, itu kada memilih lah. Inya bahan anu kan kawa nyaman, bahan anu itu kalau lah. Ha, nya kawa pang kita makan misalnya lawan ayam aja makan, ya kada? Kawa kada? Nya kada kawa. Guru Adul. Dan panjang umur Guru Adul. Nah, sampat nambahin panjang umur. Wa ba'du sakhatin ala maqdurillahi ta'ala. Walau annahu nadhara bi ainil basirah lawajadal ismi'zaza was sakhata alladhi indahu yarjahu fil ismi ala man tamatta'a bid dunya biyaqin. Lamun inya tabapikir lawan pikiran mata hati lah, artinya bapikir sambil memelihati mata hati, ujar kita, lamun inya memikirakan bujur-bujur, niscaya inya dapat memutuskan bahwasanya nang benci hati lawan sarik lawan takdir Tuhan itu dosanya ganal. Lamun urang makan nyaman, minum nyaman, pakaian bagus, barang halus, berdosa lah. Lamun sorong nang kada nyaman, kada nyaman itu, lalu tadi, wah, ya, berdosa, berdosa lawan kada berdosa, baik mana? Baik berpahala. Ya kah? Nah, ini sidin memberi penjelasan lawan kita. Kalau ada di antara yang mendengar ini rasa kada cocok pendapat, jangan ditentang. Abul Hasan Syadzili urang aulia, jangan ditentang. Akuilah sidin bujur, cuma aku belum sampai ke situ, mintu aja. Kalau ya ada. Biyaqinin hadis. Fa innal mutamatti'a bid dunya. Coba kalau kita lihat urang tuha tarajin lah. Bahanu-hanu tu sidin bisa. Cuk, cuk, sidin lawan kaita. Kita motong hari ini, sidin. Nah, motong kita hari ini, sidin. Kadang-kadang nih sidin sorong nah. Nah, sidin sorong menyumbalih bawang nih, miris bawang. Sidin sorong nukar saminnya ke pasar tuh. Sidin sorong maudaknya. Kadang-kadang itu ta lawan cucu nih, sidin menghibur tadi. Itu tarekat Syadziliyah ta. Tarekat Syadziliyah ta. Jadi si cucu nih lalu mau baibadat inya. Itu kaya itu urang tua aja, urang tua kaya itu nya ta. Fa innal mutamatti'a bid dunya fa'ala ma abahahul haqqu subhanahu wa ta'ala. Karena urang nang bersedap-sedap lawan dunia memperbuat nang diharusakan Tuhan. Adapun urang nang alhamdulillahnya sambil bercampur kada katuju tadi, itu urang kada reda lawan qadar Tuhan, itu berdosa. Kada reda artinya kada tapi reda, mintu maksudnya kada mungkin reda lalu. Itu. Faman kana indahu ismi'zazun wa sakhatun, lamun urang itu ada di hatinya benci atau kada katuju atas apa yang sudah terjadi itu, faqad fa'ala ma harramahul haqqu azza wa jalla, badosa haram. Itu keterangan sidin. Wa fa'ala dzalika ya akhi, ujar Syekh Abdul Wahab Sya'rani sebagai mentafsirakan artinya akan wasiat Syekh Ibrahim Madbuli. Salam kita, nah, akur mudahan kita di dunia nyaman dan parak mati lebih nyaman, dalam kubur tambah nyaman, di akhirat lebih-lebih lagi nyaman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillah. Thumma ila ruhi sayyidi.